Wel, ein galwad i addoli heno yw Salm 103, ar 5 adnod cynta, fe wnaed bendithiau'r arglwydd, a'r cyfan sydd yno fe enw sanctaidd, fe wnaed bendithiau'r arglwydd, a phaid ag anghofio ei holl ddoniau, ef sy'n maddau fy holl gamweddau, yn iachau fy holl afiechyd, ef sy'n gwaredu fy mywyd o'r pwll, ac yn fy nghoroni a chariad a thrigaredd. Ef sy'n fy nigoni a daioni dros fy holl ddyddiau, i adnewyddu fy ieuenctid fel eryr. Wel, gawn ni bendithio'r arglwydd ac addoli'r arglwydd nawr gyda'r emyn cynta heno, Duw Abram, molwch ef yr holl a lluog Dduw, yr hen ddihennydd, brenin nef, Duw cariad yw. Wel, mae dau ddarlleniad heno. Yn gyntaf, llyfr Micha, pennod 2, ac wedyn rhan o Hebreaid, pennod 2, adnod 5 i 18. Felly, Micha, y proffwyd gyntaf, a wedyn Hebreaid. Gwau y rhai sy'n dyfeisio niwed, ac yn llunio drygioni yn ei gwelyau, ac ardorio dydd yn ei wneud, cyn gyntedd ag y bydd o fewn ei gallu. Y maent yn chwenychu meisydd ac yn ei cipio,
a thai ac yn ei meddiannu, y maent yn treisio perchenog a'i dyn a'i etifeddiaeth. Felly fel hyn y dywed yr arglwydd, wele fi'n dyfeisio yn erbyn y tylwyth hwn, y fath ddrwg na lleich gwarau ei osgoi. Ni fyddwch yn cerdded yn dorsyth, oherwydd bydd yn amser drwg. Yn y dydd hwnnw, gwnair dychan pobl neu gwawd o'noch chi, a chenir galargan chwerw a dweud yr ydym wedi'n difan llwyr. Y mae cyfran fy mhobol yn newid dwylo, sut y gall neb adfer i mi ein meisydd sydd wedi ei rhannu. Am hyn, ni bydd neb i fesur i ti trwy fwrw coelbren yng nghynulleidfa'r arglwydd. Fel hyn y proffwydant, peidiwch â phroffwydo. Peidied neb â phroffwydo am hyn, ni ddaw cywilydd arno. A ddywedir hyn am di Jacob, a yw'r arglwydd yn ddiamynedd, a ei waith ef yw hyn, onid yw fy ngeiriau yn gwneud daioni i'r sawl sy'n cerdded yn union. Ond yr ydych chwi yn codi yn erbyn fy mhobol fel gelyn, ac yn cipio ymaith fantell yr heddychol, ac yn dwyn dinistyr rhyfel ar y rhai sy'n rhodio yn ddiofal. Yr ydych yn troi gwragedd fy mhobol o'i tai dymunol, yn dwyn eu llety oddi ar eu plant am byth. Codwch, ewch, nid oes yma o'r phwysfa i chwi, oherwydd yr aflendid sy'n dinistrio a dinistyr creulon. Pe bydde rhywun mewn ysbryd twyll a chelwydd yn dweud, proffwydaf i chwi am win a diod gadarn, cael fod yn broffwyd i'r bobl hyn. Yn wir, fe gasglaf y cyfan ohono Jacob a chynillaf yng nghyd weddill Israel. Gosodaf hwy gyda'i gilydd fel defaid Bosra neu defaid mewn corlan, fel diadell yn ei fforfa yn tyfu o Edom. Fe ar un agorodd y bwlch i fyny o'i blaen, torrant hwythau trwy'r porth a rhithro allan, a ei brenin o'i blaenau, a bydd yr arglwydd yn ei harwain. Ac wedyn yr Hebreaid. Oherwydd nid i angylion y darostyngodd ef y byd a ddaw, y byd yr ydym yn sôn amdano, tystiolaethodd rhywun yn rhywle yn y geiriau hyn, beth yw dyn i ti ei gofio, a mab dyn i ti ofalu amdano. Gwneithos ef am ryw ychydig yn is na'r angylion. Coronais ef a gogoniant ac anrhydedd, darostyngais bob peth dan ei draed ef. Wrth arostwng pob peth iddo, ni adawodd ddim heb ei ddarostwng iddo. Ond yn awr, nid ydym hyd yma yn gweld pob peth wedi ei ddarostwng iddo. Aeth yr ydym yn gweld Iesu. Yr un a wnaed am ryw ychydig yn is na'r angylion, wedi ei goroni a gogoniant ac anrhydedd, oherwydd iddo ddioddef marwolaeth. Mwyn iddo trwy ras Duw brofi marwolaeth dros bob dyn. Oherwydd yr oedd yn gweddu i Dduw, yr hwn y mae popeth yn bod ei fwyn, a phopeth yn bod drwyddo, wrth ddwyn pobl neu meibion lawer i ogoniant, wneud tywysog ei hachawdwriaeth yn berffaith trwy ddioddefiadau. Canis yr hwn sydd yn sancteiddio, a rhai sy'n cael ei sancteiddio, o'r un cyff y maent oll. Dyna pam nad oes arno gwilydd ei galw hwyn berthnasau neu'n frodyr iddo'i hun. Y mae'n dweud fe gyhoeddaf dy enw i'n brodyr a chanu mawl i ti yng nghanol y gynulleidfa. Ac eto, yn ddwyef y bydda fi'n ymddiried, ac eto fyth wele fi a'r plant yr oes Duw i mi. Felly, gan fod y plant yn cyd-gyfranogi o'r un cig a gwaed, y mae yntau, yr un modd, wedi cyfranogi o'r cig a gwaed hwnnw, mwyn iddo, trwy farwolaeth, ddiddymu yr hwn sydd â grym dros farwolaeth, sef y diafol. A ryddhau y rheini oll oedd, trwy ofn marwolaeth, wedi ei dal mewn caethiwed ar hyd ei hoes.
Yn sicr gafael y mai yn nisgynyddion Abraham ac nid mewn angylion. Am hynny roedd yn rhaid iddo ym mhob peth gael ei wneud yn debyg i'w frodyr, mwyn iddo fod yn arch o ffeiriad tosturiol a ffyddlon ger bron Duw, i fod yn aberth cymod yn iawn dros bechodau'r bobl, oherwydd am iddo hef ei hun ddioddef a chael ei demtio, y mae'n gallu cynorthwyo rhai sydd yn cael ei temtio. Cyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi. Gawn ni weddio. Arglwydd, i ni'n diolch i ti am gael dod gyda fron unwaith eto heno yn enw ac yn heiddiant yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd diolch bod ffordd nawr i ddod ata ti, bod ffordd i ddod at y orsedd fawr, bod hi'n orsedd sydd yn rhydd i ni, bod hi'n orsedd o ras i ni, yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n diolch mai ti sydd wedi trefnu hynny ar ein cyfer, ein drygioni ni, ein problem ni oedd bod ni wedi troi oddi wrtho ti, ac wedi cael drws arno ni'n hunain. Ond o arglwydd diolch bod ti wedi agor ffordd newydd. Ffordd newydd wnaed yn Iesu Grist i basio heibio uffern drist. Ffordd a balmantwyd ganddo ef o ganol byd i ganol nef. Ac arglwydd felly, ni'n diolch bod ni'n gallu dod nawr yn enw'r arglwydd Iesu a nesau ata ti. Ac o arglwydd, i ni eisiau gwneud hynny i daddoli di arglwydd ar y dydd yma, dydd yr arglwydd. I ni eisiau rhoi clod ac ogoniant i ti, i ni eisiau plygu gyda'r dyfrondi, i ni eisiau rhoi mawl a diolch i ti o arglwydd heno eto. Does dim byd allwn ni ei roi i ti, wyt ti'n holl ddigonol yno ti dy hunan. Ni sy'n derbyn oddi wrtho ti o hyd wrth gwrs. Ond i ni'n gallu rhoi diolch i ti, ac i ni'n gallu rhoi mawl i ti. Ac i ni'n gofyn i ti'n helpu ni wneud hynny arglwydd. I ni'n gofyn i ti'n helpu ni rhoi ein hunain i ti, ar allo'r dy wasanaeth heno. Helpa ni arglwydd i addoli nawr mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Helpa ni i nesau yn ein meddwl ac yn ein calon, mewn reality ata ti unwaith eto heno arglwydd. Helpa ni i wrando a cymryd sylw o thair di o arglwydd. Helpa ni beidio bod fel y bobl yna yn nyddiau meicha, o ddim eisiau clywed ei neges O arglwydd, helpa ni fod yn rhai sy'n cymryd sylw o thair di, oherwydd bod e'n ei gymaint o les i ni, bod e mor dda ar ein cyfer ni o arglwydd. Gair y bywyd yw bara'r bywyd yw y gair sydd yn ein cynnal ni, y gair sydd yn abl i'n gwneud ni'n ffrwythlon, wrth gwrs, yn dy wasanaeth di. Y gair sy'n cynnal ein ffydd ni, sydd yn rhoi gras i ni. Diolch arglwydd am dy air. Dy air sydd yn ein harwain ni, wrth gwrs, gan ein diogelu ni, gan ein cadw ni, rhag mynd i gyfeiriadau anghywir. Mae dy air yn abl i'm harwain trwy'r anialwch mawr ymlaen. Diolch arglwydd. Ac felly, ni'n gofyn i ti i siarad â ni unwaith eto heno arglwydd, a bod ein calonau, bod ein clustiau allanol a mewnol yn agored i ti o arglwydd. Helpa ni ganolbwyntio arna ti, helpa ni feddwl pwy sy'n siarad gyda ni fan hyn nawr. Ein crewr mawr, ein Duw, ein prynwr ni, ein cynhaliwr ni, ein gwaredwr ni. Dyna pwy sy'n siarad â ni. Ac i ni'n diolch bod ni'n cael y fath fraint eto o glywed dy lais di arglwydd. Ac i ni yn diolch bod na bethau sydd yn ein herio ni, ond bod yna bethau sydd yn ein rhybuddio ni, a mae yna bethau i'n calonogi ni yn fawr hefyd. Ac arglwydd, i ni'n diolch yn arbennig am y darlun yma o'r rhwygwr yn yr ail bennod o Meicha. Yn gysgod o'r Meseia, yr un sy'n gallu torri trwy'r bylchau ac arwain y ffordd i'w bobl.
A diolch bod hwnna'n gysgod hyfryd o'r arglwydd Iesu Grist, capten a thywysog ein iachawdwriaeth ni. Ac o arglwydd i ni'n gofyn i ti'n bendithio ni heno wrth i ni feddwl am yr hyn mae'r arglwydd yn dweud wrth ei bobl yn llyfr Meicha, yr her yna, ond hefyd wedyn am yr addewid yn yr Hwygwr. Yr addewid sydd gyda ni yn yr arglwydd ei hunan i rai sy'n fodlon glynu wrtho fe. A diolch o arglwydd bod ti'n barod i gymryd ein hochor ni fel petai, bod dim cwilydd arna ti i'n galw ni'n frodyr i ti, fel ni newydd ddarllen, bod Duw y Mab wedi dod mewn cnawd i fod rhywun peth â ni, mwyn ein cynrychioli ni, mwyn dioddau a concro marwolaeth a Satan a phechod i ni gael torri trwyddo a dilyn y llwybr sy'n arwain i ogoniant. Gogoniant y bywyd tragwyddo. Ni'n diolch arglwydd am dy ras. Diolch bod ein iachawdwriaeth ni yn dod oddi wrtho ti, bod yn y pen draw yn dibynnu arno ti ac ar dy allu di o arglwydd. A helpa ni fod yn rhai sydd yn gwrando arno ti, sydd yn glynu wrtho ti ac sydd yn ymddiried yn dy allu di o ddydd i ddydd. Arglwydd i ni'n gofyn i ti nawr i fod gyda ni felly, ni'n gofyn i ti dderbyn ein diolch am dy holl ddaioni tuag ato ni, dy drigareddau sy'n dod bob bore o'r newydd, rhyddid i addoli, bwyd ar y ford, cartrefi arglwydd, gwlad lle does dim rhyfel ar hyn o bryd, ac dim erledigaeth mawr ar hyn o bryd, i ni'n diolch arglwydd. Ac yn meddwl am eraill, wrth gwrs, brodyr a chwiorydd sy'n mewn sefyllfa lle mae rhyfel, sy'n mewn sefyllfa lle mae prynder, sy'n mewn sefyllfa lle mae newyn falle, sy'n mewn sefyllfa lle mae erledigaeth. Ni'n gofyn i ti cynnal nhw a'i bendithio nhw. Ac o arglwydd i ni, yn gofyn i ti nerthu ni, dyw'r pethau hynny ddim gyda ni, ac i ni'n diolch am hynny, ond i ni'n ymwybodol arglwydd o'r oerni sydd yn ein tir ni. Yr oerni ysbrydol, a'r llesgedd ysbrydol o arglwydd, a'r difaterwch ysbrydol sydd yn ein tir ni. A hwnna sy'n ein llethu ni o arglwydd, ac i ni'n gofyn i ti drigarhau wrtho ni. Ni'n gofyn i ti beri bod ni ddim yn llesg o arglwydd, a bod ni ddim yn ddifater ac yn llipa. Ni'n gofyn i ti nerthu ni a'n llanw ni ar ysbryd glân o arglwydd, o ddydd i ddydd. Ni'n gofyn i ti ymweld â ni eto i'n bywhau ni yn yr eglwys arglwydd, yn yr eglwysi hynny yw, ac yn ein tir ni ac yn ein gwlad ni hefyd. I ni'n cyflwyno gwaith yr eglwys i ti eto arglwydd, yr wythnos hon, y gweithgareddau sydd yn ail ddechrau nawr, a'r gwaith mawr arferol arglwydd. I ni'n cyflwyno popeth i ti, i ni'n gofyn am dy bresenoldeb, dy arweiniad arglwydd, a trwy'r cwbl i'th deyrnas di i ddod yn ein plith ni, ac i ti gael dy ogoneddu, i'r arglwydd Iesu gael ei ogoneddu yn ein plith ni o arglwydd. Ac i ni yn gweddio nawr dros ein gilydd arglwydd, ti sy'n gwybod ein calonau ni, ti sy'n gwybod ein gofidiau ni arglwydd, ni'n cyflwyno'n gilydd i ti arglwydd. Rhai yn wynebu triniaethau nawr wythnos yma, ni'n gofyn dy ras, dy gwmnïaeth agos o arglwydd, dy dangnefedd sydd i'w chlaw pob deall yng Nghrist Iesu i reoli ac i lywodraethu meddyliau a chalonnau. Ymwybyddiaeth o'ch bresenoldeb arglwydd, ac ymwybyddiaeth bod ti, yr Hwygwr, y capten, wedi mynd o'n blaen ni. Os dim byd fyddwn ni'n wynebu nag wyt ti wedi wynebu'n barod. Ac o arglwydd ti wedi addo dod gyda ni wedyn trwy hyn i gyd. Beth bynnag a ddaw. Nid bod ti wedi addo hawddfyd, ond bod gyda ni trwy bopeth. Ni'n diolch i ti am hynny. Paid yn gadael ni arglwydd, a paid yn gadael i ni grwydro oddi wrtho ti. A paid yn gadael i ni dadael di lawr arglwydd. Gafel yno ni a cadw ni i ni'n gweddio. Ac o arglwydd derbyn ein diolch nawr. A diolch bod ni'n cael dod nes ymlaen i wasanaeth y Cymyn. Arglwydd i ni diolch bod ti wedi rhoi hyn i ni
fel gorchymyn, fel ordynhad, i ni gofio, wrth gwrs. Ac o gofio, cofio maint dy ras, maint dy gariad, cost ein achubiaeth ni, mawredd ein pechod ni. Helpa ni gofio'r pethau hyn o arglwydd, a gwerthfawrogi o'r newydd, dy ras di, a dy ddarpariaeth ryfeddol di ar ein cyfer ni. Bendithia ni arglwydd, a derbyn ni a sancteiddio ni, yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni droi nawr at yr ail emyn sydd gyda ni heno, dan gysgod croes yr Iesu, mae lle i wella'n hlwy. Rhyfeddol yw'r drigaredd am galwodd fel yr wyf. Wel, i ni'n troi heno at lyfr y proffwyd Meica, a pennod 2, ac adnod 12 ac 13. Gawson ni fel rhan o'r darlleniad. A dyma'r geiriau, yn wir fe gasglaf y cyfan ohono Jacob a chynillaf ynghyd weddill Israel, gosodaf hwy gyda'i gilydd fel defaid Bosra, fel diadell yn ei fforfa yn tyfu o Edom. Fe bydd yr un a gorodd y bwlch yn mynd i fyny o'i blaen, torrant hwythau trwy'r porth a rithro allan, a bydd ei brenin yn mynd o'i blaenau a bydd yr arglwydd yn ei harwain.
Yn yr hen gyfieithiad, yn lle fanna yr un a agorodd y bwlch, beth ych chi'n darllen yw yr rhwygydd. Beth byddwn ni'n dweud yr rhwygwr, neu yn Saesneg, the breaker. The breaker, mewn sawl cyfieithiad Saesneg, dyna gewch chi, the breaker, yr un sy'n torri trwyddo. Chi'n gweld? Mae'n ddarlun hyfryd, syml iawn, yr un sy'n torri trwyddo ac yn agor y bwlch i'r rhai wedyn mae'n galw i'w ddilyn. Chi'n gweld? Nawr, mae enwau gogoneddus a teitlau Iesu mor werthfawr i ni, ond un nhw. Meddwl rhywun, maen nhw fel ffenestri. I ni'n gallu gweld trwyddyn nhw rhywbeth o'i briodoleddau, beth sy'n wir am yr arglwydd Iesu, a'i gymeriad ef. A gallwn ni brofi ei nerth a'i bresenoldeb trwyddyn nhw hefyd. Mae adnod fel chi'n gwybod llawer o'noch chi, mae enw'r arglwydd fel tŵr cadarn. Mae'r cyfiawn yn rhedeg ato ac mae e'n ddiogel. Wel nawr te, mae sleid, falle bod chi wedi gweld, falle bod chi wedi prynu cardyn nadolig fel hyn rhywbryd, a rhai o enwau yr arglwydd, maen nhw'n hyfryd, ond dyn nhw, mae'n hyfryd. Gallwch chi fyfyrio ar hwn am spel. Emmanuel, Duw gyda ni, bara'r bywyd wrth gwrs, y gwaredwr, y llew o lwyth Jiwda, a mae gymaint ohonyn nhw. Rhai mae'r arglwydd yn defnyddio eu hunan, y rhai sy'n cyfeirio ato fe. Po fwyaf i ni'n tyfu mewn gras a gwybodaeth o'r arglwydd ac o'i enwau, mwyaf y byddwn ni'n gosod ein ffydd a'n tryst yn hapus ac yn fodlon ynddo fe. Bod e'n ddigonol, wrth gwrs, yn holl ddigonol, i gwrdd â pob un o'n anghenion ni. Ac mae hyn yn cael ei adlewyrchu yn ei addewidion ac yn ei enwau hefyd, wrth gwrs. A'r teitl sydd gyda ni heno felly ydy y rhwygwr. Rhwygydd yn y Beibl William Morgan, breaker yn aml yn Saesneg. Ac wrth gwrs, mae hwn yn llefaru ac yn dweud amdano fe nawr fel gwaredwr nerthol a galluog. Un sy'n drech na'r gelyn, un sy'n dywysog ein hiachawdwriaeth ni. Prince of Salvation. Na chi deitl arall, wrth gwrs, sydd yn dod yn y darlleniad yn yr Hebreaid pennod 2. So, 3 pheth nawr te heno, y cyd-destun, y rhwygwr, ac wedyn y cynnyll a'r arwain. Mae'r cyfan yna yn y 2 adnod yma yn dilyn o'r cyd-destun. Y cyd-destun nawr te yw bod Meicha fan hyn. Faint ych chi'n gwybod am Meica? Dwi ddim yn siŵr. Mae e'n proffwydo, mae e'n dod o moreseth, neu moreseth gath. Ac beth sydd gyda fi gyntaf na ni? Dyma chi rai o'r proffwydi ac o ble maen nhw'n dod. Meica, moreseth gath, a chi'n gweld, diolch yn fawr, ac os chi'n mynd nôl allan, chi'n gweld bod e just i'r de orllewin o Jerusalem, South-West, dyn o wlad oedd Meica, nid fel Eseia, dyn o wlad oedd gwerinwr, ac mae'n dod o'r wlad rhyw 2 filltir, rhyw 5 milltir ar 20 lawr fyna o Jerusalem. Mae e'n proffwydo yng nghyfnod y brenhinoedd, ac felly, dwi'n yn siŵr, hwnna yw sleid sy'n dod nesaf, chi'n gweld y cylch fyna, sori os yw e'n bach, mwyn cael ei gyd i mewn, dyna chi amserlen, diolch Geraint, llinell amser y deyrnas, y brenhinoedd. Wel, y cyfnod nawr te, mae'n dweud wrtho ni, mae dechrau'r llyfr yn gweud, bod e'n proffwydo yn amser Jotham, Achaz a Hesekia. Nawr, mae hwnna'n mynd â chi o 750 dwedwch
i 687. Pan mwyn gweud yn Saesneg, wy'n gweud rhifau yn Saesneg. 750 i 687 cyn Crist. Ond wrth gwrs, doedd e ddim yr holl amser yna. Ond rhywbryd yn croesi cyfnod y 3 brenin. Felly yn fras mewn o gwmpas 700 mlynedd cyn Iesu Grist. Dyna'i gyfnod e. Mae'n amser y brenhinoedd cyn amser y geithglyd, wrth gwrs, ond mae'n rhybuddio a mae'n proffwydo ynglyn â hynny. Ystyr Meicha, pwy sydd fel yr arglwydd? Dyna ystyr ei enw fe. Pwy sydd fel yr arglwydd? Ac wrth gwrs, chi'n cofio beth sy'n dod ar ddiwedd y llyfr, pa dduw sy'n maddau fel tydi? Pwy sydd fel ein Duw ni yn maddau? Wel, pwy sydd fel yr arglwydd? Dyna ystyr enw Meica. A'r themau nawr te sydd gyda fe yn ei lyfr, barn Duw ar ei bobl, mae'n herio'i bobl, a mae'n bygwth barn iddyn nhw. Trigaredd Duw. Does dim rhaid iddyn nhw wynebu o'i farn, mae trigaredd i gael. A mae yna faddeuant i gael hefyd. A chi'n gweld hynny yn dod yn y darn yma. Yn y bennod yma, nawr te pennod 2, i ni'n gweld cymeriad sanctaidd, cyfiawn yr arglwydd, yn hawlio herio ei bobl. Dyw e ddim yn hapus gyda'r bobl sy'n cario ei enw fe. Pobl Jacob, pobl Israel, ond dyw e ddim yn hapus gyda nhw. Mae e'n gweld eu bywyd nhw, mae'n edrych ar eu bywyd nhw, a dyw e ddim yn hapus gyda nhw. A mae'n dweud hynny trwy ei broffwydi, wrth gwrs. Mae'r bobl yn glynu wrth bechod. Mewn enw, cofiwch, maen nhw'n bobl Dduw. Ac mae e'n bygwth yn y bennod gyntaf, y bydd gormeswyr yn dod. Chi'n meddwl am Assyria, wrth gwrs, chi'n meddwl am Babylon. Dyna ddigwyddodd, mi ddaeth gormeswyr i ormesu pobl Dduw. Mi gollon nhw i tir am gyfnod. A rhai yn dod nôl wedyn i Juda, yn dod nôl o Babylon. Ond mae yna sôn fan hyn yn adnod 4 enghraifft, byddan nhw yn colli ei treftadaeth. Sut y gall neb adfer i mi ein meisydd sydd wedi ei rhannu. Tir yr addewid, gwlad yr addewid, o Duw wedi rhoi iddyn nhw, a'i harwain nhw. Ond mi allan nhw i golli fe. A mae wedi dweud hyn yng nghyfraith Moses. Os dyn nhw ddim yn ei fyddhau ac yn dilyn yr arglwydd, mi gollan nhw'r wlad. A dyna sy'n digwydd. Gweitha'r modd yn nes ymlaen. Ac mae'n sôn am y gelyn yn meddiannu, wrth gwrs, ac yn alltudio. Be sy'n bod te? Wel, mae'r arglwydd yn nodi rhai o bechodau y bobl trwy y proffwyd Meica. Ac mae'n sôn yn adnod 2 fel hyn nawr te, y maent yn chwenychu. So mae'r degfed gorchymyn yn cael ei dorri. Na chwennych, eiddo dy gymydog. So mae yna chwenychu meisydd, tir eu cymdogion, tir i gilydd, mwyn eu meddiannu nhw, a'i hamddifadu nhw, hamddifadu pobl eraill iddyn nhw gael bod yn fwy cyfoethog. A mae hwnna'n digwydd nawr te rhwng pobl a'i gilydd. Maen nhw'n cymryd mantes, maen nhw'n treisio perchenog a'i dyn. Bodlon bwrw pobl mas. Chi'n cofio Gwynllan Naboth? Wel, na fe, dyna'r math o beth oedd yn digwydd. Oedd pobl yn cymryd etifeddiaeth rhywun arall iddyn nhw eu hunan. Ond nhw'n gormesu ei gilydd ac o'n nhw'n llawn balchder. Yn adnod 3, dyma'r hybydd yr arglwydd, wele fi yn dyfeisio yn erbyn y tylwyth hwn, y fath ddrwg, na all eich gwarau ei osgoi, a dyma beth mae'n dweud, ni fyddwch yn cerdded yn dor syth
Nawr, dyn ni'n mynd defnyddio'r gair yna yn aml, dyddiau hyn, ond wrth gwrs, fel hyn, yn falch chi'n gweld. O fyddwch chi ddim, pan fydda i wedi delio dy chi, fyddwch chi ddim yn cerdded fel yna, medde yr arglwydd. Yn llawn balchder, chi'n gweld. Yn llawn hunan hyder ac yn dirmygu eraill. Yn Bible.net, byddwch chi ddim yn swancio rhagor. Yn Saesneg, mewn sawl un, hoti, pwysig, mawr, balch, llawn balchder. Felly, mae yna falchder, mae yna chwennych, mae yna gymryd mantais, mae yna amddifadu ei gilydd. Mae nhw bron fel gelynion i'w gilydd. A'r peth ola sy'n cael ei nodi yn y bennod o 6:11, mae nhw'n gwrthod gair Duw. Mae nhw'n gwrthod gair Duw. Ac mi ddown ni at hynny, ac wrth i ni jyst fynd trwy hyn tymed bach. Nawr te, yr elfen yma nawr o amddifadu rhywun arall. A mae hwnna'n elfen mewn pechod, yn ein pechodau ni hefyd. Mae rhywbeth i ni'n gorfod gofalu amdano fe, bod ni ddim yn amddifadu ein gilydd. Mae casineb, enghraifft, yn amddifadu eraill o'i diogelwch. Mae lladd, wrth gwrs, sy'n dod o gasineb, yn amddifadu rhywun o diogelwch, o fwynhad, ac o fywyd hyd yn oed. Mae'n cymryd oddi wrth rhywun arall. A balchder, oedden ni'n sôn am balchder, mae balchder yn amddifadu rhywun arall o'i gwerth. Mae pob person ar y ddaear yn werthfawr fel un sydd wedi ei greu gan Dduw. Pob unigolyn yn y byd. Ac wrth gwrs, fel Cristnogion, hefyd, i ni wedi cael ein creu o'r newydd yn Iesu Grist. A mae pawb yn gyfwerth, wrth gwrs, yn yr arglwydd Iesu. Ond mae balchder yn neud y gwahaniaeth yma. Dwi'n uwch, dwi'n well, dwi'n fwy. Ac ni'n amddifadu rhywun o'i gwerth fel un sydd wedi cael ei greu gan Dduw, ac i Gristion sydd wedi cael ei greu o'r newydd ac sy'n blentyn i'r arglwydd ac yn etifedd y nefoedd. Mae godineb yn amddifadu eraill o deulu diogel, hapus. Mae'n rhwygo fe. Mae'n rhwygo teulu wrth gwrs. Mae pechodau rhywiol yn amddifadu pobl o ddiogelwch corfforol, o ddiogelwch emosiynol. Mae'n amddifadu. Mae'n ei niwed i bobl. Mae celwydd yn amddifadu rhywun o y gwir. Ac wrth amddifadu rhywun o'r gwir, chi'n bychanu rhywun, wrth gwrs, yn hytrach na'i parchu a'i anrhydeddu nhw. Mae'r gwirionedd bob amser yn anrhydeddu person. Mae Duw yn ein anrhydeddu ni, wy'n gweud o hyd, yn ei air gyda'r gwirionedd. A Satan yn ein twyllo ni gyda celwydd mwyn difetha ein heneidiau a'n bywydau ni. Mae lladrata yn amddifadu rhywun o'i eiddo, fel oedd yn digwydd fan hyn. Gellu amddifadu rhywun o'i enw da. Mae yna ladrata mewn sawl ffordd, wrth gwrs. Ac wedyn ni, mae gwrthod gair Duw fan hyn yn cael ei nodi, ac mae hynny yn amddifadu Duw o'i ogoniant. Mae gwrthod ei air yn dweud, wel na, ni'n gwybod yn well. Dyw hwnna ddim yn rhywbeth dwi eisiau dilyn. Dyw hwnna ddim yn rhywbeth dwi eisiau clywed. Dyw hwnna ddim yn rhywbeth dwi eisiau plygu iddo fe. Dyw hwnna ddim yn rhywbeth dwi eisiau i fyddhau iddo fe. Dyw hwnna ddim yn rhywbeth gwerthfawr i fi ar hyn o bryd. Gwrthod gair Duw. Mae'n amddifadu Duw o'i ogoniant. Mae'n bechod difrifol iawn, wrth gwrs. A dyna i ni'n clywed nawr te yn adnod 6. Fel hyn maen nhw'n proffwydo. So mae gai broffwydi, a mae rhai sy'n gwrando ar y gai broffwydi. Pidiwch a phroffwydo fel hyn. I ni'n eisiau clywed hyn.
I ni'n eisiau clywed am farn Duw. I ni'n eisiau clywed am ein pechodau. I ni'n eisiau clywed am hyn. A mae hon yn gan gron ym mhob oes. I ni'n eisiau clywed e. I ni'n eisiau clywed e. Pidwch y siarad fel hyn. So ni moyn i glywed e, a ni ddim yn cytuno gyda fe. Does dim cywilydd yn mynd i ddod i ni. Dim gwarth, sy'n barn yn mynd i ddod arno ni. Ni yw plant Jacob. Ni yw pobl Israel. Sy'n unrhyw gwarth yn mynd i ddod arno ni. Wrth gwrs, mewn enw, maen nhw'n bobl Dduw. A maen nhw'n meddwl ddaw ddim byd iddyn nhw. Maen nhw'n ei mewn i farn Dduw. Mae hwnna'n safle peryglus iawn i fod ynddo fe. Bob amser, unrhyw un ohono ni. Dylen ni gyd fod yn gwrando ar y buddion gair Duw. Pob un ohono ni. Rhag bod ni'n twyllo'n hunain. Rhag bod ni'n troi mas i fod yn ragrithiwr, mae rhaid i ni gymryd sylw o'r buddion gair Duw. Bob amser, ac ymateb iddyn nhw, wrth gwrs. Ni ddaw cywilydd i ni, ni'n di Jacob. Fydd yr arglwydd ddim yn colli ymynedd gyda ni, os bosib. I ni'n blant Abraham nawr, o ran y cnawd, ta beth. Fydd e byth yn gwneud hyn i ni. A beth maen nhw'n gweud yw, mae well da ni neges am win a diod gadarn. Sylwch chi ar hwnna? Yn adnod 11, pe bydde rhywun mewn ysbryd twyll a chelwydd yn dweud, proffwyda fi chi am win a diod pleser. Pethau neis. Mae pleserau o'ch blaen chi, pethau hyfryd o'ch blaen chi. Dwi'n poeni dim nawr, fe fydde hwnnw yn cael bod yn broffwyd i'r bobl hyn. Bydde hwnna'n cael ei groesawu a'i ddyrchafu fel proffwyd. Ticlo cluster pobl. Gweud beth maen nhw moyn clywed. Popeth yn iawn dych chi nawr. Chi mewn enw yn perthyn i'r arglwydd, popeth yn iawn. Sy'n byd yn mynd i ddod i chi o gwbl, sy'n byd ych chi ofni. Ond nid dyna oedd neges Meica, chi'n gweld? Dych chi ddim yn byw yn iawn. Mae yna bechod yn cael aros yn eich bywyd chi. Mae yna bechod yn llechu a chi'n croesawu fe yn eich bywyd chi. A wy'n gweld e. Wy'n gweld e yn eich bywydau chi o ddydd i ddydd. A dyw hwnna ddim yn iawn. Ac felly mae'r arglwydd yn ei rhybuddio nhw. A mae'n dweud, bydd ddim gorffwysfa iddyn nhw yn y tir, mi fydda nhw'n colli fe, os fydd hyn yn cario ymlaen. A mae hwn dal yn berthnasol, yn dyw e? Mae dal yn berthnasol heddi, ond ni'n darllen erthygl mis yma mewn papur Cristnogol, Efengylaidd, a dyma'r teitl, The Candy Floss Gospel. The Candy Floss Gospel. Mae hwnna'n tynnu'ch sylw chi straight away, oedd yn tynnu'n sylw i, ta beth? The Candy Floss Gospel. A cofiwch nawr, mae e'n sôn am y byd Efengylaidd. Jyst i chi gael cymryd sylw o hwnna. Ac hynny yw, beth mae'n dweud yw, i ni eisiau mwy o'r melys na'r sawrus. Mwy o'r pwdyn na'r sefryn. Mwy o'r blas melys, bach yn sicli falle, na'r blas sydd bach mwy siarp yn nghyflwyniad yr Efengyl. Dyna beth mae'n dweud, a mae'n ddiddorol iawn, gallwch chi ofyn i fi os chi eisiau mynd ar ei ole wedyn ni. Mae'n gweud pethau fel hyn, i ni licio blas melys, heb halen, ddim gormod o halen, dim blas siarp, i ni'n licio clywed am ras, Duw ac am ffydd, a splash o Iesu fel gwaredwr, ac wrth gwrs mae rhain yn iawn. Dwi'n gweud bod e ddim yn iawn. Beth mae'n dweud yw bod y balans ddim yn iawn. Dyna beth mae'n dweud. Ond am sanctaiddrwydd Duw, yr angen ymedu feirwch cyson, a'r glwyddiaeth Iesu Grist ar bob rhan o'n bywyd ni, wel, i ni mor cyn ar hwnna, rowch y cynhwysion yn ôl ar y shelf. Sut mae ni moyn rheina, well dyn ni'r candy floss melys.
Wedyn ni, mae'n gweud bod i ni licio efengyl pinc. Efengyl pinc, fel candy floss, wrth gwrs. Efengyl pinc. Mae Duw yn eich caru. Nawr, wrth gwrs bod hynny'n wir, mae'r Testament Newydd yn dweud hynny, wrth gwrs. I ni'n adnabod cariad Duw yn Iesu Grist. Wrth gwrs bod hynny'n wir. Ond y pwyslais yw dyna beth mae'n eisiau cael y balans ohono fe. A beth mae'n nodi yn llyfr yr Actau, so edrychwch chi yn llyfr yr Actau, pan mae'r efengyl yn cael ei gyflwyno, nid dyna'r pwyslais cyntaf. Y pwyslais cyntaf yw bod Iesu Grist yn arglwydd, yn frenin ar bawb ac yn farnwr. Ond mae yna le yn ei deyrnas, o blygu iddo fe, o droi ato fe, ac ildio iddo fe. Mae yna drigaredd, mae yna ras i gael, wrth gwrs. Ond mae'r cyflwyniad yn cael ei roi yn wahanol. Dyna awgrym y person sydd yn ysgrifennu. Ac yn ola, mae'n efengyl fluffy, meddwl fe, fel candy floss, wrth gwrs. Os yw pechod, ac edifeirwch yn cael ei nodi, mae'n aml yn niwlog iawn. Ac mewn theori, nid yn glir, yn fanwl ac yn ymarferol, fel gyda Ioan Fedyddiwr, a fel gyda'r arglwydd Iesu, a fel gyda'r apostolion a'r epistolau hefyd. Mae e'n galw am y balans. Dyna beth mae'n galw amdano. Mae'n gweld y perygl eto o pethau melys, ysgafn, neis, dim y pethau sy'n ein herio ni, ynglyn â cyfiawnder Duw a yr angen am edifeirwch a marweiddio pechod yn ein bywyd fel Cristnogion ar ein taith i'r gogoniant. Wel, dyna fe. Nawr te, nesa, yr hwygwr. Yr hwygwr. Y cefndir di fel petai, y rhybuddion yma, does dim rhaid i'r bobl yma wynebu barn Duw. Does dim rhaid iddyn nhw wynebu y gosb yma. Mae'r arglwydd yn ei rybuddio nhw amdano fe. Oherwydd mi allan nhw brofi ei waredigaeth. Gallen nhw brofi ei achubiaeth, ei ras, wrth gwrs. Ac mae goleuni'n dod gyda trigaredd a gras Duw fan hyn. A mae'n dod trwy'r un sy'n gallu torri y bwlch, sy'n gallu torri trwy y rhwystrau. So, ych chi'n dychmygu y gelyn yn gwarchau, mae'n gallu torri trwyddo fe. Y siege nawr, mae'n gallu torri trwy hwnna. Neu'r gelyn yn gafael, yn mynd â nhw i wlad arall, mae'n gallu torri nhw mas iddyn nhw gael dod nôl i'w gwlad eu hunain. A'r darlun i chi'n cael yw bod y rhwygwr yn torri yn rhydd ei hunain, torri trwyddo bob rhwystyr, a mae bobl wedyn yn cael mynd ar ei ôl. Mae nhw'n cael torri trwyddo, mae nhw'n cael rhedeg, mae nhw'n cael ei galw ganddo fe, a mae nhw'n cael ei harwain yn ddiogel ganddo fe ymlaen. A mae'n farlun hyfryd iawn. Ac wrth gwrs, i raddau, mae'n cael ei gyflawni gyda Juda, pan oedd, dwedwch, Sennacherib yn cau o amgylch Jerusalem ac yn bygwth, mi nath yr arglwydd helpu ei bobl oherwydd bod Hesekia wedi ymostwng o flaen yr arglwydd. A mae rhai yn cael dod nôl o Babylon nes ymlaen, wrth gwrs, yn amser Ezra a Nehemia. Ond mae'n cael ei gyflawni yn llawn yn y Meseia Iesu. Wrth gwrs, fe yw y rhwygwr, fe yw tywysog iachawdwriaeth i bobl, fel ni'n darllen yn yr Hebreaid. Fe yw'r un nawr sydd wedi dod i weithio ar ran o'i bobl. Ar ran o'i bobl, bod dim cwilydd gyda fe o'i galw yn frodyr iddo fe. Mae wedi dod mewn cnawd, mae wedi uniaethu a ni, dod rhywun peth a ni, mwyn ein hachub ni. Ac mae wedi wynebu y gelyn ar ein rhan ni. Mewn temptasiynau ffyrnig yn yr anialwch a wedyn, a mae wedi gwrthsefyll bob tro. Wedi gwrthsefyll bob tro. Chi'n gwybod ar lan y môr,
mewn rhannau o Brydain, mae'r graig yn cwmpo, yn dyw e, gyda'r tonnau, gyda cryfder y môr yn bwrw'n erbyn y graig. Chi wedi gweld y lluniau yma, mae chunks yn cwmpo bant. A mae bobl Podabs yn byw ar bwys. A mae tŷ nhw'n cael ei golli, wrth gwrs, a maen nhw'n gorfod mynd o'i tŷ. A mae darnau o'r graig yn cwmpo mewn i'r môr. Ond mae yna rhannau eraill, mae'r graig yn sefyll. Y tonnau, rhy y tonnau, mae'n sefyll. A fel yna mae'r arglwydd Iesu. Mae'r diafol yn taflu popeth ato fe. Ei demtasiynau cryfa, ei ymdrechion mwyaf. A'r arglwydd Iesu yn sefyll fel craig. Ddim yn symud. Ac yn gwrth sefyll y cyfan ein mwyn ni. Mae marw wedyn, wrth gwrs, dros ei bobl. Os mynwch chi, mae e'n rhwygo nerth Satan i demtio a temtasiwn sy'n wastod yn arwain i gwymp. Mae'r arglwydd Iesu wedi rhwygo hwnna wrth sefyll yn ei erbyn e. Felly, yn enw Iesu Grist, sy'n rhaid i demtasiwn arwain at gwymp. Mae wedi rhwygo'r nerth yna oddi arno fe. Mae wedi marw dros ei bobl. Mae wedi rhwygo llen y deml pan fuodd e farw. Oedd e'n cael ei rhwygo, wrth gwrs, ac wrth iddo fe gael ei rhwygo, oedd e'n rhwygo'r gelyn. Oedd e'n rhwygo llen y deml. Y rhwystyr yma rhwng dyn a Duw. I ni gael dod at Dduw, i ni gael dod yn iawn gyda Duw, i ni gael maddeuant gyda Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae wedi wneud y gwaith mawr rhwygo'r gelyn, rhwygo'r rhwystrau, chi'n gweld? So, Colosiau 2, dyma chi rai darluniau tebyg, diarfogodd y tywysogaethau a'r awdurdodau. Mae wedi stripo'r gelyn a'i gwneud yn sioe ger bron y byd yng ngorymdaeth ei fuddugoliaeth arnynt ar y groes. A'r darlun yw'r procesiwn, wrth gwrs, y milwyr wedi mynd, wedi ennill brwydr, a maen nhw wedi dal pobl. A maen nhw wedi stripo nhw, maen nhw mewn cadwyni, a nawr maen nhw'n dod nôl trwy'r Arc of Triumph. A maen nhw'n cael ei gorymdeithio. Mewn cywilydd, wrth gwrs, maen nhw wedi cael ei concro. Dyna beth nath Iesu Grist i Satan ac i bechod ar y groes, pan wedodd e gorffennwyd. Mae wedi stripo'r cwbl. Mae yna fyddeiant i gael. Mae yna feddyginiaeth i gael. Mae yna lanhad i gael. Mae yna ryddhad i gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Sy'n rhaid i ni wynebu barn Duw. Sy'n rhaid i ni wynebu dinistyr. Na. Mae yna ffordd trwyddo. Mae yna ffordd allan yn yr arglwydd Iesu. Hebreaid wedyn ni 2 felly gan fod y plant yn cyd-gyfranogi o'r un cig a gwaed, y mae yntau'r un modd wedi cyfranogi o'r cig a gwaed hwnnw, mwyn iddo, trwy farwolaeth, ddiddymu yr hwn sydd â grym dros farwolaeth, sef y diafol. Mae wedi dirymu, mae wedi rhwygo nerth Satan. A'i ddylanwad Satan oedd awdur pechod, wrth gwrs, oedd wedi arwain at farwolaeth. Ond mae Iesu Grist wedi talu am ein pechodau ni, a mae wedi concro marwolaeth, ac wedi codi y trydydd dydd. Felly mae yna ffordd trwyddo, mae yna ffordd mas, mae yna fwlch i ddod allan o gondemniad, i ddod allan o gywilydd ac ei ogrwydd ein pechod ni. Mae yna fwlch yn Iesu Grist. Mae wedi torri trwyddo. Yn yr unig fwlch i gael, wrth gwrs, i ni gael bod yn iawn gyda Duw, i ni gael bod yn rhydd. Actau 2, 24, ond cyfododd diwedd gan ei ryddhau o wewyr angau. Oherwydd nid oedd dichon, doedd ddim posib i angau ei ddal yn ei afael. Na chi adnod hyfryd gan Pedr ar ddydd y Pentecost. Oedd hi'n amhosib i'r bedd i ddal gafel. Amhosib i farwolaeth i'w ddalen. Oedd ddim rheswm, oedd ddim modd, oedd pechod wedi ei dalu. Oedd y cwbl wedi ei ddelio ag e, oedd anrhydedd Duw wedi ei ddiogelu, oedd ei gyfiawnder wedi cael ei weithredu ar ei fab, ar y groes. Nawr mae'n dod yn rhydd, mae'n torri trwyddo, mae'n rhwygo
grym y bedd a'i afael arno ni. Ac yn ola, wrth gwrs, mae wedi codi i'r nefoedd, a dyna'r adnodau nesaf yn Effesiaid. Cyfododd ef oddi wrth y meirw, a'i osod i eistedd ar ei ddeheulaw yn y nefolion leoedd, ymhell uwchlaw pob tywysogaeth ac awdurdod a gallu ac arglwyddiaeth, a phob teitl a geir, nid yn unig yn yr oes bresennol, ond hefyd yn yr oes sydd i ddod, darostyngodd Duw pob peth dan ei draed ef, a rhoddodd ef yn ben ar bob peth i'r eglwys. Mae'r rhwygwr wedi torri trwyddo, mae e'n frenin buddigol. Does neb yn fwy nag e, does neb yn gryfach nag e, does neb yn gallu ein cymryd ni oddi wrtho fe, mae e'n drech na phawb, mae'n uwch na phawb. Ar gyfer ei bobl mae di wneud hyn, ar gyfer ei bobl. A'i bobl yw rai sy'n cymryd i air o ddifri. Na i bobl nid y bobl sy'n gweud, pidwch a gweud y pethau yna, ni'n eisiau clywed hyn, na, a'i bobl sy'n cymryd sylw o beth mae Duw yn gweud. Mae rai fi sylwi ar hyn, mae rai di fi edifarhau, mae rai fi gredu yn Iesu Grist yn bersonol, mae rai fi ymddiried ynddo fe. Mae rai fi wylio ymherthynas i ar arglwydd bob dydd fel ei blentyn. Mae rai fi wylio rhag i fi syrthio, mae rai fi wylio rhag bod fi'n rhagrithiwr, mae rai fi wylio, mae rai fi lynu. Cymryd i air o ddifri a pwyso ar y brenin, wrth gwrs, pwyso ar y bigau. A mae hwnna'n dod â ni at y pwynt bach ola, y cynnill a'r arwain. Oherwydd bod y rhwygwr wedi torri trwyddo, nawr mae'n cynnill, galw ynghyd ei bobl fel praidd, ac mae'n ei harwain nhw. Chi'n gweld? A mae'n fugail frenin. Mae'n fugail ac yn frenin. A mae hwnna'n ddarlun gwych o'r arglwydd Iesu. Mae'n frenin buddigol ac yn fugail i ni. Bugail da, sydd wedi rhoi ei einioes dros y defaid. So, oherwydd ei fuddigoliaeth, mae e nawr yn galw. Ac wrth gwrs, trwy'r Efengil, trwy ei air, mae e'n galw o hyd. Dewch ata fi, deiwch ata fi. Eich pechod, eich gwrthryfel, eich methiant, dewch nôl, dewch ata fi. I gael gorffwysfa, i gael maddeiant, i gael bod yn iawn gyda Duw, i gael bywyd trwy, dewch ata fi. Yna Elisha yn galw. A meddyr arglwydd Iesu yn Ioan 10, mae ddefaid yn clywed Elisha. Maen nhw'n clywed Elisha. Nid jyst yn ei glywed nawr yn allanol, ond yn ei calon. Os ych chi'n Gristion heno, wrth gwrs, chi wedi clywed y llais na. Come on, dere ato i nawr. Come on, hyfryd. Ein pechod, ein methiant, ein gwrthryfel, dewch ata fi. Come on, dewch mewn i'r ddiadell, dewch mewn i'r gorlan, dewch o dir y gelyn. Mae Bosra, wrth gwrs, ac Edom, tir y gelyn oedd hwnna, tir esau oedd hwnna, dewch o fyna. A mae'n bosib cyfieithu fe fel yna, bod nhw'n dod o dir y gelyn, chi'n gweld, a dod yn cael ei cynnill fel yna. Gallwch chi ddiolch i'r arglwydd heno, bod chi wedi clywed Elisha rhywbryd yn eich bywyd chi yn galw arnoch chi. Mi glywaf dyna'r lais, ond chi wedi clywed Elisha, a mae wedi galw chi. Chi'n gwybod bod yn siarad â chi yn bersonol. Oeddi chi wedi clywed, ydy pawb yma wedi clywed. Mae'n galw heno, wrth gwrs, dewch. Mae wedi agor y ffordd, fe yw'r ffordd. Mae wedi torri trwyddo. Mae yna ffordd i faddeiant, mae yna ffordd i fywyd tragwyddol, mae yna ffordd i fod yn blant i Dduw ac yn etifeddion yn ef. Ond mae'n galw, mae rhaid ni ddod ato fe. Dim ond ynddo fe i ni'n torri trwyddo a dod yn rhydd wrth gwrs. Ac diolch am y llais na. Ac gadewch chi'n annog ein gilydd nawr. Na'n gwaith ni nawr yw rhoi y llais na mas. A gweddio bydd defaid yn clywed. Defaid sy'n ar goll, wrth gwrs. Defaid sy'n ar ddisperod. Defaid sy'n mewn perygl. Defaid sy'n yn ei pechodau. Falle nawr sydd ddim eisiau clywed, ond bydden nhw'n clywed. A bydden nhw'n dod. Dod at y bugail. Dod at Iesu Grist. Dod i fod yn ddiogel. Ac wedyn, wrth gwrs,
byddwn ni harwain nhw. Mae wedi agor y ffordd o'n pechod trwy ei demtasiynau bydd e'n harwain ni trwy'n temtasiynau ni wedyn ni. Trwy ein treialon, fel mae wedi mynd trwy ei treialon, trwy farwolaeth, fel mae wedi mynd trwy farwolaeth, i di ein tad yn y nefoedd. Fel Cristion heno, ydych chi'n ofni weithiau rhag nerth Satan a nerth pechod? Ydy e'n poeni chi? Mae'n poeni ni weithiau, yn wedi os pechod sy'n ein baglu ni yn gyson. Ond cofiwch nawr te, mae wedi cael ei rwygo. Mae wedi cael ei dorri. Mae rym wedi cael ei dorri gan yr arglwydd Iesu. A mae yna fuddugoliaeth i ni. Mae yna ryddid i ni yn enw yr arglwydd Iesu ac yn nerth yr ysbryd glân. Ydych chi'n ofni rhag marwolaeth? Mae'n ein elin yw gelyn oer, creulon a chaled marwolaeth. Mae wedi cael ei goncro. Mae wedi cael ei rwygo, a mi gawn ni gwmni yr arglwydd i fynd trwy'r bwlch na mewn i'r gogoniant. Oedden ni'n ofni rhag uffern, wrth gwrs, rhag erchylltra y tân tragweddol. Wel, i bobl yr arglwydd, i rhai sy'n ymddiried yn yr arglwydd, mae wedi cael ei gau off am byth. Mae wedi agor y bwlch i ni ddod yn rhydd, ond mae uffern wedi cael ei gau. Dyw hwnna ddim yn lle i ni mynd amdano fe. A mae'n galynio ni, mae un, a ni feddwl amdano nhw fel llewod a'i dannedd wedi torri. A'i cryfangau nhw wedi cael ei dorri i lawr. Nadroedd heb fangs a heb golyn, heb sting. A pob afon byddwn ni'n mynd trwyddi ar hyd i gael ei groesi yn Iesu Grist. A pob tân ewn ni drwyddo yn methu ein difa ni. Ble bynnag mae'n llwybr ni yn ein harwain ni, mae'r rhwygwr wedi bod o'n blaen ni. Ych chi gysur? Dyw e ddim yn dir diarth iddo fe, mae e wedi bod nawr blaen. Wrth i ni afel yn ei law wrth gwrs, bydd e'n ein cymryd ni trwyddo ac yn ein harwain ni yn ddiogel. A dyw e byth yn gyrru ei braidd fel bugail o'r cefen. Dyw e byth yn gyrru fel brenin. Mae e'n arwain ar y blaen. Bob amser, fel oedd y bugail yn y dwyrain, wrth gwrs, arwain mae e. Mae wedi gorchfygu a mynd trwy tymhestloedd dŵr a thân, fel mae'r emyn yn gweud. Mae wedi gwneud y ffordd yn agored i ni, meddwl rhywun yn Saesneg, possible and passable. Mae'r ffordd yna ar ein cyfer ni. A'i bobl wrth gwrs, i bwy mae hyn nawr te, a'i bobl yw rhai sy'n cymryd i airau o ddifri. Adnod 7 yn ail benod Meica nawr te. Onid yw fy ngeiriau yn gwneud daioni i'r sawl sy'n cerdded yn union. Mae fy ngeiriau i yn werthfawr, mae fy ngeiriau i yn dda i chi. Ac os i ni eisiau profi bendithion Duw, popeth sydd ganddo fe ar ein cyfer ni, ei ras, ei drigaredd, ei faddeuant, ymateb yw air. Cymryd ar ei air, credu Duw. Ac awn ni byth yn siomi ynddo fe. Mwyn i enw. Amen. Dwi ddim yn siŵr pa mor gyfarwydd yw'r emyn nesaf, ond mae'n weddol yn dilyn y thema. Mae'n dechrau gyda'r darlun yma, Capten Mawr ein iachawdwriaeth. Mae'r dôn yn gyfarwydd beth bynnag mewn llyfr y Bedyddwyr. Capten Mawr ein iachawdwriaeth welaf yn y frwydr hon. Holl elynion ei ddyweddu yw ei eglwys betrodd, yn gorfod plygu ger ei fron.
Diolch Arglwydd am dy air i ni heno. Diolch am gael cipolwg a darlun arall o'r Arglwydd Iesu fel yr Hwygwr. Arglwydd, diolch am dy drigaredd, Arglwydd, a dy ras, yn darparu iachawdwriaeth fel hyn i rai sydd yn gwrthryfela o ran natur yn derbyn di. Diolch am Iesu Grist, diolch iddo fe ddod mewn cnawd, diolch iddo fe rhwygo'r gelyn yn y temptiad, ar y groes, yn yr atgyfodiad a'r esgyniad. Diolch Arglwydd bod neb yn drech nag ef. Diolch nawr bod yn ein galw ni i ddod ato fe ac yn ein croesawu ni i'w deyrnas ac i'w wrando ar ei lais ac i'w ddilyn fel defaid ac fel deiliaid i'r brenin yn ifydd. O, Arglwydd, diolch a diolch. Diolch am glywed llais Iesu Grist yn ein galw ni. Diolch am help i ymateb i'r llais a nabod y llais na. Ac o, Arglwydd, diolch y byddi di'n ein harwen ni yn ddiogel, ond i ni gymryd sylw o dy air i, Arglwydd. Helpa ni byd o chwarae gyda'r gair, helpa ni byd o chwarae gyda Cristnogaeth, Arglwydd, helpa ni fod o ddifri nawr, fel bod ni ymhlith y ddiadell fach, y rhai sy'n cael eu harwain bob cam i'r gogoniant. Er mwyn dy enw. Amen.